Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle slime yapacağım. Ama şampuanlarla yapacağım. Bu slime crazy slime olacak. Bir yerde izledim. Yapıyorlardı. Ben de yapmaya çalışacağım. Şampuanlarım İpek ve Dalin. Şimdi bunları çok açıkçası dökeceğim. Çok minik dökeceğiz. Kıvamını bunu siz belirleyeceksiniz. Yeterli bu kadar. Şimdi bunları karıştıracağız. Açıkçası güzel bir kıvam aldı. Şimdi arkadaşlar ben bunu birazcık karıştıracağım. Evet arkadaşlar ben bunu 2-3 dakika karıştırdım. Şimdi ben bunu buzluğa koyacağım. Buzlukta da 3-4 dakika kalacak. Bilemediniz en fazla 5 ama 6 dakika. Evet arkadaşlar buzluğa koydum. Buzlukta 5-6 dakika bekleyecek şimdi. Evet arkadaşlar size 6 dakika demiştim ama bu 3 dakika durdu. Ve 3 dakikada nasıl bir hale geldi? Şimdi elime alıp bakacağım. Evet arkadaşlar. Tuzla olan bir slime'dan daha güzel olmuş. Eğer böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve yorumlara da yazın. Hoşça kalın, bay bay.